الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца рицине руго сафаралъул адабазул. Сафаралде щвечӀоги, гьенив вукӀинчӀо чи нилъер вукӀунаро, диналъул вацал. Цинги гьениб букӀунеб захӀмалъиги нилъеда лъала. Цинги цадахъ ругел чагӀаздасан нилъее щолеб захӀмалъиги нилъеда лъала. Цинги гьал гьанир рехсарал адабал цӀуниялдалъун, цинги гьенир нилъеде тӀаде рещтӀине Аллагьас хъван рукӀарал балагьал, къварилъаби, гьелги бигьарула нилъее. Гьединго цадахъ вугев чиясулги нилъее гьал адабал цӀунун, цадахъ вугев чи нилъеца вищанахъа, гьевги гьесдасанги кумек гуреб жо нилъее букӀунаро. Цинги тӀоцебесеб буго, сафаралде къватӀив вахъинелдего зулму гьабураб, цинги цоясухъа бахъараб, бикъараб жо батани, гьеб нахъ буссинабилила. Цинги налъаби ратанахъа, рес рекъон гьелги рецӀилила. Щай халатаб сафар бугонахъа, чиясда лъаларелъул жив нахъвуссун вачӀине вачӀинарев. Цадахъ босулеб жоялда тӀасанги дагьаб гӀемер, дагьаб цӀикӀкӀун босе лъикӀаб бугила. Цинги жиндиего къваригӀинчӀонаниги, цадахъ вугесухъа лъанахъа, гъосие кьезеги букӀине. Гьелъул хӀакъалъулъ Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьума, гьес абулеб буго, чиясул тӀадегӀанал тӀабигӀатаздасан кколила гьес къватӀиве сафаралде вахъаралъуб гӀемер лъикӀаб цадахъ жо боси. Гьеб бугила гъосул лъикӀал тӀабигӀатазул цо тӀабигӀат. Цинги кӀиабилеб адаб буго, гьеб сафаралда вугеб мехалъ, цадахъ ругел гьуду-гьамаллъигун берцинаб гурин калам гьабиларила. Цинги ватӀанги тун киназего захӀмат букӀунеб гъо сафар, цо гьитӀинаб жо ккунила кӀияб сабру тӀагӀун, цинги гьагъадилан лъугьинарила цадахъ вугев чиясде. Гьединго гъов жиндирго лъикӀал тӀабигӀаталги загьир гьарилила чияс цадахъ ругел гӀадамазде. Доб сафаралъул хӀакъалъулъ хъвалеб буго, диналъул вацал, долъдила рокъов вугеб мехалъ, жиндирго ватӀаналда вугеб мехалъ, чиясул загьирлъуларел квешал гӀамалал ратанахъа, гьагъаб сафаралда гъол загьир гьарулила гъосул. Щай цо захӀмалъи букӀунелъул доба, веги макьугӀуларо досие, цинги кванирахъалъан рокъоб гӀадаб рекъе букӀунаро. Цинги гьагъаде додинал захӀмалъаби ккараб мехалъ, доб рахчун ругел квешал дов тӀабигӀатал загьирлъулила чиясул. Цоги гьелъул хӀакъалъулъ абула буго, сафаралда цинги дуда лъикӀав ватарав чи, гьев чи дуе рокъовги лъикӀав вукӀунила. Цо сафаралда цадахъ ккун дуда гьев чи цинги гьуду-гьамаллъи кквезе лъикӀав ватанахъа, гъолъул магӀна бугила гъов рокъовги лъикӀав вукӀунила. Гьеле гьединав чигун гьудуллъиги кквезе кколила. Цоги буго абула, гьаб ватӀаналда рукӀун гӀадамаца цо чи веццулев вугонахъа, гьев чи рекӀкӀ гьабуларев, цинги лъикӀав чи вугила абунха. Гьединго сафаралда цадахъ ккарацаги веццулев вуго гъов, валлагьдила цӀакъав чи ватанила сафаралда, кумекги гьабулила, цинги сабруялдаги вукӀунила, хъачӀги кӀалъаларила, гъодинал берцинал тӀабигӀатазул чи ватанила жинда гьев, гьагъале гьагъадинав чиясул дов лъикӀав вукӀиналда нуж щаклъугейила, дов чи вугила лъикӀав чи. Щайгурелъул ГӀумар асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, цо чияс цояв веццулеб мехалъ досде абула, дуда щивила гьев лъикӀав чи вукӀин лъалев, мун гьевгун сафаралда вукӀаравщила. Дов чияс вукӀинчӀила абидал, ГӀумар асхӀабас абула, батани дуда гьев лъаларев вугилаха. Гьеб буго гьелъул хӀакъалъулъ. Лъабабилеб адаб буго чияс цадахъ чи вищи, живго къватӀиве вахъинарила чи. Гьев цадахъ вищулев чиги вукӀайла гьесие диналъе гьесие кумек гьабулев, цо лъикӀаб иш жинда кӀочанахъа гьеб гьесде ракӀалде щвезабулев, жинде кумек гьабулев, квер бакъулев. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги, нагью гьабун гьукъулеб буго нилъее чи живго-живго сафаралде вахъинеха. ВукӀа гъов цо чи цадахъ, кӀиго, лъабго, амма живго къватӀив вахъине лъикӀаб гьечӀила. Бокьараб захӀмалъи кканахъа, бокьараб цо балагь-къварилъи тӀаде бачӀанахъа, живго вукӀиналса цадахъ чи вугонахъа, кумек букӀинарищха чиясе? Ункъабилеб буго, къватӀив вахъунеб мехалъ, хъизан-лъимал рукӀа, гӀагарлъи букӀа, гьудул-гьалмагъ рукӀа, гьелгун къо-мех лъикӀ гьабун, гьел Аллагьасде аманат гьабилила. Гьеб аманат гьарулеб мехалъги, цо чи хас гьавичӀогон, гӀаммаб къагӀидалда дица нуж Аллагьасде аманат гьарун тола ругойила абилила. Гьелъул хӀакъалъулъ гьевго ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, ккараб цо къисаги буго. ГӀумар асхӀаб вукӀана цо садакъа бикьула. Гъов ватана досда цо чи аскӀов гьитӀинав вас ккун. Дов вас вугоана досда кутакалда релълъарав. ГӀумар асхӀабас гъосде абунила, гьав васасул дуда релълъенго щибила. Гьеб мехалъ дов чияс абулеб буго, жинца цо гьев васасулгун ккараб цо жо бицинищила дуе. Бицайила кӀиялун дос байбихьула, жив вукӀана цо халатаб сапаралъ вахъуна. Цинги гьагъав вас гьавизе чӀужуги йикӀана къина жиндирха. Гьанже жив къватӀив вахъуна, дой чӀужуялъ жинде абунила, гьаб хӀалалда, захӀматаб хӀалалда жиги тун инайищилаха мун вугев. Гьанже жинца дила Аллагьасде аманат гьавун танила дов лъимер. Я Аллагь, дица гьаб дир чӀужуялъул чохьонив вугев лъимер дуде аманат гьавун тола бугила. Гьанже сапаралдеги ун, цо заманалсан рокъове тӀадвуссун вачӀиндал, гьасда дой жиндирго чӀужу хун ятула. Хвезеги хун, цинги росдал гӀадамаца юкъун ятула. Дора аскӀор ругел цо чагӀигун гаргадилаго, къаси мех щвараб мехалъ, доб хабалалъан цо цӀа бихьула тӀадехун, дин зодибехун бачӀина. Доб щибила гьикъидал, дол гӀадамаца абула, пуланай цо чӀужугӀадан хваралдаса щибаб къаси мех щвараб мехалъ, гьеб хабалалдасан гьеб цӀа бугилаха тӀадехун ина, жедеда лъаларила. Гьанже доб хоб бухъизеги босун анила дол, дой хварай гьасул чӀужуялъул хоб батанила доб. Бухъун балараб мехалъ, щурщудила дов лъимер батанила. ЧӀужу хун, цинги доб лъимер чӀаго батанила гьасдаха. Гьеб мехалъ цо чияс гьаракьги абун абунила гьасде, дуцаго Аллагьасде аманат гьавун тараб дурго вас вачейила. Хадубги абунила, дуца цохӀо вас аманат гьавичӀогон, дой эбелги аманат гьаюн кӀаранахъа лъимералъул, Аллагьас гьей дур чӀужуги цӀунизе йикӀанилаха. КӀиялго сах-саламат Аллагьас цӀунизе рукӀанила дуе. Гьединаб жо буго доб, цинги гӀам гьарилила, киналго аманат гьарилила Аллагьасде. Цинги хадусеб адаб буго, къватӀив вахъунеб мехалъ, ццудунго радал рогьалилъго къватӀив вахъинила. Гьедин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб Табукалъул гъазаваталде унеб мехалъ, радалго къватӀив вахъана аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьесги абунила: «Аллагьумма барик ли уммати фи букуриха». Я БетӀергьан Аллагь, дир умматалъе рогьалил гӀужалда баракат лъейила. Щиб гьабизе кканиги, рогьалил гӀужалда нилъее баракат лъеян дугӀа абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги хадусеб адаб буго, цо-цо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сапаралде инаго кидаго цадахъ росулел жал рукӀанила. Гьезасан ккола матӀу гӀадаб, цинги дов къветӀмах, сивак, цинги гъоб беразда кухӀул абу гъоб, бераз сахлъи кьезе бахунеб жоха, доб бахунеб жо, цинги гъоб рас халеб, гъодинащинал жал цадахъ рукӀунани кидаго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьадаса нилъеда бичӀчӀуна, диналъул вацал, сапаралда нилъее къваригӀине ругелщинал жал, гьел цадахъ росин нилъее лъикӀаб букӀин. БукӀа гъоб, цинги квен-тӀехалда хурхараб, машинаялда хурхараб, цинги запасной гурун букӀа гъоб, домкрат букӀа гъоб нагалъун гурун жо хисизе кканахъа, цинги гъоди-додинаб жоха жиндиго къваранчӀунахъа, цадахъ ругезегӀаги къваравнеха. Хадусеб адаб буго, доб сапаралдаса вачӀунеб мехалъ, жиндирго гӀагарлъиялъе, хъизан-агьлуялъе цо щиб букӀаниги, кваналеб жо букӀа, цинги цоги букӀа, сайгъат, гьадият бачӀинила добаса. Гьебги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат кколила. Цинги кигӀан гьитӀинаб бугониги батӀалъи гьечӀила гьелъул, жиндаго кӀварабанасеб гьадият бачӀинил добас сапаралдаса рокъор ругезе. Цинги хӀатта аварагасдасан бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Гъоб сайгъат босе щибниги жо кодоб батичӀунахъа, доб таргьинире ганчӀалгиран добагӀги босейилаха. Цинги ганчӀал росейиларо жо гуро гъоб, гъодаанги нилъ гъоде гьесизарулел ругеб жоха. Доб сафаралса вачӀунев чиясда хадуб балагьараб берал рукӀуна рокъосезул, щибда дос вачӀинанха. Гьединлъидал цо гьитӀинаб жо босунги, кваналеб жо букӀа доб, цоги жо букӀа, сайгъатги босила рокъор ругезе. Цинги хадусе адаб буго, гьеб сафаралде вахъунеб мехалъ букӀа, гьениб букӀа, хасго хӀинкъи ккараб мехалъ, Аятул Курси цӀалилила. Аллагьу ла илагьа илла гьуха. Цинги гьединго нилъеца аскарадаги цӀалулеб «Шагьидаллагьу аннагьу» Къуръаналъул аят, гьебги цӀалилила. Суратул Ихлас, Къул гьуваллагьу ахӀад, гьединго Къул агӀузу бираббил фалакъ, Нас, гьалги цӀалилила. Гьединго хъвалеб буго тӀахьада, лъабго нухалъ къватӀиве вахъунеб мехалъ, «Инна анзалнагьу» цӀаланахъа, цинги гьев чи рекӀаралъув рещтӀинилаха. Сах-саламатго гьагъав сафаралде байбихьаралъувего Аллагьас дов чи вачинила. Гьал руго, диналъул вацал, гьалъул сафаралъул гӀемерал руго адабал. Гьал руго цо нилъее цӀунизе цо бигьаяв гӀадал, цинги нилъее дагь гӀагарав гӀадал цо дагь адабал. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьал цӀалулел жалги, захӀматал жал гуро гьал, и так нилъеда лъалел жал руго гьал. Цинги гьеб сафаралда вахъунеб мехалъ, гӀадатияб щибниги, цинги ахираталъе пайда гьечӀеб сафар бугониги, гьал адабал цӀуниялдалъун нилъер гъов сверулеб буго ахираталъул сафаралде. Жинда жан нилъее кириги бугеб, цинги пайдаги бугеб. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.